Tapi nggih, berarti semeton sareng sami semangat niki menyaksikan Drama Gong Duta Kota Denpasar. Menangan. Mangkin ada tiang dini di Karang Kepatihan. Dadi nak bajang sepakéwa. Apa buin tiang dini dadi contoh kén bajang-bajangé. Makané minimal tiang mapedikir, mamanikir, makrimat, bilang minggu wajib nika. Kéné punya nak bajang, nah, nak ngomong tiang kéné. Kéné kan potong tiang lo. Cingak, eh. Né jani ngelah tiang aji kéto. Ih, jani patih, patih jago apa padané? Sing taén ngramang pianak, jeg kadang itungan panjak dogén. Sekali jani ya takoné ke panaké, "Bang ajeng ning, bang ajeng ning." Sing taén. Itah, itah rumah panjak. Beda nak. Di subané aji, aji tiang nah. Pasti begini. Hehe. Tuh, di sana. Hehe. Apa gini? Oh, basang itu deh. Kok né gombrang? Kumisné jempé. Kéto suba ajin tiangé. Suba telah. Wan mula jelék nanangé jadi sagel. Apa sekitar pianaké sida bapa ngisip. Dong kéné. Nganginang jeg jelék kal ngaung jelék kal. Apa kuang dong ini ayu, oi? Aji. Nak kija sujatiné aji lan tuni, dong ngudiang aji marang anak, nak kija. Oh, betul. Yén sing keinget-inget pianak, kita melikas. Nah, likas, jap, likas. Nu mitis ini. Unduk pedalan anak ngadewa takon kéto. Aji dadi pangapih ini. Sinah liu pagaén aji deh. Mun saja ya aji kala jani mara di ngenah. Sing inget kan lah pianak, kéné cah bajang ya aji. Ayo. Nang suud monto ngambul, apa? Nang belagakan monto. Saja ni aji to. Koné kami bajang tiang aji. Sing magenah aji ngayah tiang calon rabi. Yén alih buka carikan betulah kak tanah tiangé. Duh, duh. Yén unduk ngalih calon rabi kéto. Kuda I Déwa nagih. Besik ke tiang sing mana? Tuh besik, 30, cakep cari korban. Udah nagih, sida ngono ampat, kén aji, apa sing sida aji nagih, kén aji, woi. Nggih, begitu, Cén. Cén cara ngamen tiangé. Né jani aji. Ngorang kén mungkut di déwané. Maka cutet di déwa dadi rabi dini di Martapura. Dadi rabi, kan? Dadi rabi. Dadi para ratu nang dini di Martapura. Jadi pokokné tiang alih rabi pang bagus. Né bagus. Pang mawibawa. Pang sugih. Né sugih. Pang sing bunguté cara garuda. Cén, kita aja ngajak dia kalau rabi kerja tau. Dia dulu garuda, oh. Iya, tongos garuda. Beli di Bugis, ento. Tapi Bugis. Udah Bugis. Hah? Lah, jangan yang ada Bugis. Bang, kolong belakang. Tanpa sangkan, sepengenal bangku toko déwa. Dong dini Paman Agung ngungkulan. Uling tuni alih gelah Paman. Di kafé di tukang sing ada. Bau kénten dados. Dados tu, bos kénten. Ajang raja lagi. Iya. Aji, aji nak ngundang ke kafé. Nak ngundang aji ke kafé. Ayo. Yén kéto semu masem kéto, aji ka kafé, mapan aji ngaba linggih Ida Déwa Agung, ondang aji norék sén, kénkén pajalané, kénkén pinatané. Tekan kéto. Oh. Oke, apa, Pak? Aji ngundang kisi-kisi. Ya, ketara. Paman kisi-kisi kan tinggal saya keras-keras. Kamu tuh gue, ya, yuk. Ye. Cai yang ngiring ini dong aku. Iki sing orang ke kafé. Mentu sareng jadi. Aku hanya beliau ke kafé itu raosan. Arah. Apa napi malempir? Belum bayar, ada tiang ya. Enggak. Sing ja kéto. Enggak. Sing ja kéto. Paman. Sing ja kéto. Ayo lalu banget lah. Loh, loh, loh. Kenapa yang dia nggak pacar? Aduh, ini paruman di puri. Gelah sing bareng, gelah sing tuk. Ina paman né bareng ditu. Apa isén pemarung né? Dangdong paman jadi mantul bareng gelah. Indik daging peparung cantik teko dene. Ayo. Waduh. Peparuman itu deh pemutus Ida, Ida Déwa Agung Lingsir. Ajin coba di déwa. Nah. Ida Ratu Agung jaga nandeg ratu di kering. Yes! Dadi raja. Dadi raja. Dadi raja. Dadi raja tuh. Ah, yang dadi raja gelah. Dadi raja. Dewa, dadi raja. Kecamatan, kabupaten. Ini tadi misalnya kecamatan, dadi camat. Oh, oh, kelurahan. Iya, dadi lurah. Lurah. Nggih. Eh, sing, sing. Nggih. Yén Déwa Agung dadi raja, ci jak dua jadi pelunjur sik. Hah? Dadi jaran sik. Hah? Jadi pelunjur jaran, ingat maksudnya? Macatur ada itu. Dadi raja, dadi pelunjur, dadi jaran. Sing itu jenengé Déwa Wenang. Nah, menang. Jodoh itu cerminan diri. Atau budone? Jawab. Hei. Hei. Kucing ngawang-ngawang. Oh, dia mesti pasti. Pas depan payun lah, Paman. Agung. Kengken. Dwagung ngentén kadi linggih Ida, kata Agung Lingga. Nah, mula iya. Mula bener né ngintén, aduh, ajin. Dadi raja. Raja. Dadi raja. Dadi raja. Kémaon puniki, Dwagung. Kéngkén? Sang Nata kawenang kadampingan odan patih. Sampun madué minakadi dan patih paduka. Dan patih, artiné tunangan. Rabi. Rabi, rabi. Bah, paman patuh cara ka anggota puri, eh. Tapi lu udah puri. Patuh saja, paman. Wis kuat, matur di pekak aja, eh. Di pekak pisagan titiang, eh. Ayo, Ratu Dwagung, kula sampun yusa, eh. Wah, asa kak gelis nang manten titiang. Wéh. Men badé ning lah. Men kak kudu umur kak 80, men bédan kak kabéh. Dados kadi sapunika matur ring Sang Prabu. Malu. Cik, cik, eh. Aduh, mungkin cik alon. Amen tang kayun tu, né niki, wénten tiang madué tu. Olah. Olah. Teman-teman cana. Wih. Aduh, teman-teman cana, teman-teman cana. Apa lo? Kucing yang juga ada. Silakan nasi goreng. Ah, cik. Mencari lagi, yang kedua itu. Nah, ini barang-barang sayang, ini, ini, ini. Batisé kalih. Oh, jelas. Oh, batis. Normal, normal, normal. Awakné putih. Putih, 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 paling putih, putih. Ayo, lu, ayo. Ayo, nyak lah, sudah nyak lah. Meri wastané. Wes, oh, Meri, Meri, Meri. Ayo, bébék juga Meri ya. Meri dong, dah. Udah barang sudah tudung saja, lu. Hei. Ya. Hei. Eh. Nang melah ni mancing mel bungut kayak ini. Ida Dwagung Sang Nata dini di jagat Mertapura. Dong nu kéto-kéto atur cing. Wang anu dini mandan pépét-pépét bobot tadi. Yo, bro, bro, banyak mandan kayak awang, awang, cing. Paman. Iya. Mirip paman ngelah isolasi. Eh, tapi isolasi. Isolasi apa katanya? Waduh, solusi. Ini kalau raja, waduh. Dwagung. Oke, Ken. Mandaning sepisan baktin titiang ring Palungguh Cokor iki. Oke, oke. Iki pianak titiang, jaga aturin titiang ring Palungguh Cokor. Nampa ini minakadi Ratu Dwagung ngriki. Apa ora udang, Maro? Wéh, Paman Agung. Pemuda paman nanya panak paman barang jadi gelah. Maro gelah kok dadi raja gitu. Duh, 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 duh. Mangkin, mangkin dumun. Indayang kayun-kayun nggih. Nggih. Yang je dumun malih ben kuat. Lun, lun. Paman. Sudah kene jani. Gelah di ping aja. Iya, dah. Kene nyaut, dah. Kan, ya. Dados kades sapunika, Pak. Sekarang di ping. Napi bener, Bang? Jijik, tapi pengen. Iya. Hei. Yén suba kéto lantas kéngkén Déwa. Ya bani. Rabi, rabi, ini, ini. Lan nyekot, Bang. Aji, agak bugis nih, Ji. Lah, sudah, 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 ngakuan bugis, menang kali. Bukan nih, dia udah dirabi. Bukan, eh. Lagi jam jabatan. Ada. Kresek wénten, Gusti. Kresek aké. Apa? Dong, bener bugis, Bang, eh. Bugis di Jepang, ketapuk. Dan kadi asapunika. Oke. Mangkin mangda sida. Iya, aku mau midabda. Nika ring tempat. Terus, titi titiang, aturin titiang, minakadi. Ah, iya, pula kita, Bapak. Tahu kan, Bapak, sekarang kematian, Bapak. Ada siapa? Yang coba bangun. Jalan, jalan aja. Jangan terus, Bang. Cuma berdua. Wah. Sit, Sit. Nggih, titiang. Adi cai sing pegat. Oh, gitu. Kan bukan perintah. Uling bumi boleh terang. Gelah pengeluaran resmi. Aduh. Makin tiang ngiring. Itu aku. Oh, gitu. Ingat saya ada di tiang siap, Bos. Wih, si Bos isi itu. Iya, iya. Si Bos. Iya, si Bos. Si Bos. Bos. Gimana sih? Cangkem gua. Iya, cangkem. Kita sengaja. Sepanjang orang bos. Gitu. Oke, Gen. Oke. Ah, jani cai to. Pesen aja mau nah. Oke, siap, Bos. Si Bos. Si. Eh, guling sih. Mau mandi dulu. Ya, Bos, kali ini kan jangan mau pamit dulu, aduh. Bos. Eh. Bos. Ya kan, akeh masih bagian. Adi Ayu. Dan jeneng orang adi bos, lagi pes kadi rasa jiwa permanan diri lah berdiri, Dewa. Anu pesu anyang-anyang. Yen melo pesu anyang-anyang adine. Beli lakar anyang-anyang. Adi Ayu, kemudian mau Beli Agung, Adi Agung, Ben. Beli Agung itu jadi naik. Beli Agung, kenten dia. Nah, pas itu, Adi Ayu. Kenten Beli Agung. Ajum nek tiang mangkin Beli Agung men seken kenah Beli Agung, Beli Agung. Ah, kan grogi. Iya. Ah, iraga ajak dua grogi, jejeh sirup di sisi. Aja. Adi Ayu, mekas kene Dewa jani. Ajum tiang Beli Ajum, adi kan magending? Nggih. Ada gending beli ya? Gending lagi. Sing ngidang sirup, mulian gladi gitu. Aduh. Kan gladi di sampai jam 2 semalam dikit. Beh, kene tuh jegeg Dewa, kengken, Ben. Beli Agung. Adi kan pepayas. Nggih, payasan jam mang demen sae tiang jak Beli Agung. Masa kene merenges goban tiang Beli Agung. Oh, kan janda ingin beli. Adi kan pepayas. Nggih, apalagi jadi kalau dados batu. Bisa jauh Adi Ayu. Saya ada Adi. Nggih, Beli Agung. Ayu-ayu dena di gedong emas jendela kaca. Putih, putih, putih gading. Ayu muda, muda menanggi. Saung, saung, sangkot. Adi ayu di atas dalam loteng. Adi kedewan titiang mriki atu mekabe. Eh, Kakang, ucil tiang orang Beli Agung mekabe. Mengkengken. Kan tiang belen setain lah, panak tiang setain, udah Beli Agung mana tiang mekabe. Udah sing. Beli nih, beli nih. Beli dong. Dong kan selih Beli Agung. Mengkengken. Keliru. Oh, keliru. Jumunin pempek Beli Agung. Once again. Mriki. Ayu maape. Iya, Kak. Eh, tapi ini kok gue? Eh, ngajak kamu ngajak itu. Sing dadi adeng-adeng. bayah cilaka itu. Aduh, Adi Ayu. Adi Ayu, aduh. Eh, sama kéngkén, tapi driver di PU lo. Aduh. Jumunin kejeng apa, tapi tolong ulang gitu. Ené parawan gelahé apa né? Dan tiang wau kénten, kena nangko mriki. Nangko? Niko punya nangko. Aku di beten punya. Ada tiang mana belum nangko, ada tiang. Mencing ada nangko, aluh ini. Yang hijau tuh. Tuh dia apa nangko kali yuk? Ya, pada banjar itu. Tuh, ngaji. Iya, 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 iya. Pamit ya, nuhun pamit. Niki bakal tiang, eh. Apa, Bang? Ngemas di guling. Sing ngemas di guling. Ngat lu tadi makan tuh. Ya, Bang. Nah, bener. Adiknya jadi. Yo, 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 menang. Bisa nggak? Apa ya? Es, yo. Rosok, kan? Ya, Bang. Kan kanggo nika gending api. Sing kanggo dia. Mangkin tiang gending. Pun siap tuh. Aing mau siap sih. Kenapa aku gending adi ini? Sareng tiang, eh, sareng tiang, eh. Gending, jangan gending. Nuling kidang, nuling kelapa, jero wayang. Siap sampun bae jeladah segala macam. Aduh, aduh, Adi Ayu, Adi Ayu, Adi Ayu. Kéngkén jero wayang. Lacur, lacur, Adi Ayu, lacur. Memang kéngkén, lacur. Jepit gelah, jepit gelah, jero. Ah, Adi Ayu, jepit gelah. Apa jero wayang jepit jelanan? Siap sangkur, eh. Ketung-ketungan dadak, aduh, ketung-ketungan dadak. Angat wadah piring. Mon, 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 apa artiné méméné? Dong, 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 srepétan, srepétan. Bumi pidan juara kecunduk, jero wayah juara kecunduk. Wéh, Adi Ayu, kangen kéto, marep kén beli, kangen, kangen kéto. Lantur tadi, lantur, lantur tadi. Jantung tiangé rundah, apa jantung tiangé rundah, ilang inget kita ngeling. Héi, adi cara mulai, wih, wih, wih. Ngeling, kok jangan ngeling. Ngeling, Adi Ayu. Ya. Kéngkén, Adi. Beli Agung, ya linglung, yang Beli Agung. Linglung, Adi, kéto. Iya, bilang inget yang begitu ngeling. Yang ngetel pausiané. Adi pas. Iya, peningak tiang, Beli Agung. Adi Ayu. Tuh mara ya peningak Adi né. Boleh, boleh. Langsung. Sengkel ulang mpok ya. Biasanya ngene kan latihan. Ayo. Peningak kalah nih. Nah, ini mau bang kalah, itu pada si bang kalah tuh. Adi Ayu. Sementara ini Déwa jadi. Main paen beli. Yang tuli kan itu bapak. Sing, pas pitu, pas pak pitu. Penonton tuli sing nepuk. Ah, Adi Ayu. Ya, ya. Apa buin raga ajak dua dini? Dong misi, ah, magending kéné, magending kéto. Adi nu bajang. Beli nu truna. Apa men biin atos? Iya, iya. Adang luungé, dadi jak dua. Suba maan restu ajak aji dadi Paman Patih Agung. Pamekasan ajak dua jadi dini, yo. Ngujang, Agung? Ah, ngujang nih kelihatan nih. Mumpung dingin ya, Agung. Apa dingin? Hujan, datang hujan dia buang. Ah, hujanné ada ini kebus tuh. Nasib kéngkén aja. Ini hujan ngejar. Hah? Ya, ya, di sisi. Lo makanya beli. Ya, mangkin kan tiang senang juga. Banyak buat. Sing, sing gitu, Adi. Ah, balik ya. Yén, yén, Adi. Yén beli pesu terus harus gedé karo ratu gedé. Ah, pasti jelas. Tapi angkat kéné. Angkat kéné pesu daripada kéné. Paman, keponakan tuh ya. Aja, Adi Ayu. Main Pak Andi udah adi joh-joh. Nyah ya, Mas. Adi joh. Kurang yang balik. Adi Ayu, udah adi joh. Beli suba pangpat vaksin. Sinovac. Astra. Astra. Oke, itu ke Honda. Eh, Honda lén tuh. Eh, duri spesial. Tapi rabies. Tapi ini kok ya, Bang? Gusti Ayu Songit, Raden Jaya Prakosa. Adi Ayu, Adi ngelinu satu lagi. Ya, Bang, tapi ini kok ya, Bang, ya, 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 Bang. Eh, lebihan nutur cai dadua. Kenyal né. Wong tambah coba cai dadua ini. Bagian kéngkén. Nunas, nunas iwang, nunas iwang, jalan. Rawi iwang, jalan. Itu kentut. Bentar, bentar, bentar. Aturin bena, beguling, beguling, aturin bena. Ampura Ratu Gedé. Wénten, wénten beguling jam malam-malam sampun cukup. Ngendeng waktu ngiring Ida Déwa Agung, dong kéné laksanaan kayakné. Matiang, Ji, matiang. Oh, Déwa Agung, nak. Besik lah ide, Déwa Agung. Jangan hidup. Ada yang menyah. Nyah saja. Nele, nele, tuh. Cai dot lagi tanah lagi. Ampura, ampura, Gusti Patih, ampura. Oh, manah tiang wau sareng nyaman tiang kisen, dak wantah apan raket rumakat niki sareng alih. Sakadi ring satua Ramayana tuh. Yén ten wénten Rawana né jelék cara iya. Ten atep Rama sareng Sita kénten. Ci. Yo, jiman dulu kabut boleh. Dah. Eh, ayo dulu. Pura, ya, aku sebab saya nggak pakai lah. Makin onyang. Artiné né jani, ngenyot di ujung kadi Ida Déwa Agung. Nggih, kénten. Demen bener. Nggih. Wong udah. Bagus. Oke, Paman. Eh, eh. Ya. Dong iwas, eh. Yén suba nyak maket, maket, tune sama aja. Ampura dumun niki nggih. Niki puasé menjrejek niki. Bukan apa lagi. Sajane apa nih? Song Cina. Nang, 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 ngomongin Pak Haji. Nggih, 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 nggih. Pak Haji. Nggih. Lah. Aduh. Nggih, Paman. Yén sampun kadi asapuniki, pastika Sang Nata luwih. Oh, ketawa sama karo atur, Paman, Paman. Kémaon puniki, Déwa Agung. Purun titiang matur ring Sang Palungguh Cokor I Déwa. Unduk apa to, Paman? Ida Rakan Cokor I Déwa, Ida Radén Jaya Palungguh kari nyeneng ngrika ring padukuhan. Yé. Ini depan, depan apa sih, nih? Paman, dong, dong dumun, Paman, matur. Kari nyeneng ngrika ring padukuhan. Sik, sik. Nggih. Sing buung dadi raja. Aduh, jan. Sing atuh buung dadi raja, jang buung jadi camat. Tiang buung dadi Pak Kabupaten. Aduh. Duh, buung napi, Pak? Kita kéngkén jadi Paman. Lalu, panggihan titiang. Yén sampun titiang maika daya pastika Déwa Agung dados. Ini dulu, patih andal dini di Kota Pura, sing pocol, Paman, jadi patih gelah, Paman. Nih. Mapan pejalan aji ni dah aku kuat saja. I Déwa jenek di Karang Kepatihan, ngrastiti pejalan aji ni. Oh. Oke, kenapa Paman tadi? Mangda digelis kawéntenan Ida Rakan Cokor I Déwa. Inggih. Mapidabdab ring Cokor I Déwa. Kurang, kurang, aduh. Mapidabdab. Oke, tuh. Berani. Sip, sip. Nggih. Ini gelah. Nggih. Paman, gelah kel sekar kuat. Pang sida gelah ketemu ajak beli gelah. Ya, Bung, nang ujang ya, Bung, mau baru-baran, tapi keluar. Saja, saja, sap mikir Déwa, Adi. Adi jenek menang malu di Karang Kepatihan. Beli lakar ka padukuhan. Kocap beli Radén Jaya Mulya nu nyeneng. Durusang jaga ngamati. Kéwala jaga ngampunang jaga nakal, ampunang jaga sudah kanan sudah kiri. Adi Ayu, da adi sumanangsaya, tresnan beli marep ring déwa diri. Mabatun buruan, tresnan beli marep ring déwa diri. Tapi mabatun buruan. Mamesik, Adi. Yén pada suba durus jaga mamargi. Nah, suba kéto, Adi meneng di Karang Kepatihan. Aji, mara tiang mana teman-teman jadi tiang bokal aja biar dong. Éh, né jani mapan. Aji sané mausaha. Dong Déwa ngrasik di Karang Kepatihan. Kéngkén pajalan pang sida nulud pajalan Aji. Kanten ngiring, Bagong. Kanten ngiring. Nah, jeg di ngrasik di Déwa. Né jani misi kedeh jagoké. Madéngan guminé dini di Mertopura. Yén sing pragat, yén sing bejah, sing agung adané. Nah, pang jeg benjah, detek lidak. Pang sida ngwales. Kéngkén sakit atin jagoké. Ngirim ada né sing cocok, kan itung-itung jagoké. Pang saja da kakuk-kakuk, mirib sing cocok, mirib kalah tampi, kén yang ada dongé kéngkén. Aduh, mirib tulak, jadi agung. Wah. Yén sing pragat, yén sing benyah, sing agung adané. Iku. Betul. Betul. Suba limang dina mémé kalawan bapa sing san ngelah sebengu kaping buka. Kéngkénang beli madaya buka jani. Kéto suba sayang tresnané kamu. Jani liu ia sebeng. Bénjang liu ia bengi. Nak suba luung sebeng mémé ajak bapa. I mémé kalawan bapa suba maan makenyem kapining ulun. Suba, nyén. Suba nyén to sanget sanget, nyén. Nah, mugi wastu nyén taksih mapenuh mémé kalawan bapa, masemu sebeng kapining beli kéto masih kaukudan. Jani kéné saja. Lanturang beginan iraga. Mapan rerainan liu masih, mani bikuan ada rerainan, lan jani alih masih lu ngalih bunga dulu. Beli ja nglantur ngalih né. Nah, jalan. Ma, Li. Jani bareng malu imbok. Ngalih sarwa bunga-bunga lanturang buin mapan rai dadi. Ini dia ngajak di dalam, di dalam lagi madan selalu. Oh, iya. Coba mapan beli ada penerimaan bunga. Nah, kalian yang bunga yang jalan, eh. Masih kantor ini, masih mau jalan. Kalau ingat ada yang pasti kati mesret di dulu, nah. Beli ke jalan. Jalan. Pang sing énggalan tenang. Ngalih bunga. Saja, coba pang sing énggal ngrepek nang bibih mémé mamunyi lagi ngalih bunga, orang ngalih bunga. Ayo, Bang, ayo jalan. Kéto ngajak Bli Madé kénkén. Nah, kéto sanget né biin, Mbok. Lah, jani pang sing énggal tengai. Jani ngalih, ngalih buka. Masih ngopak ajak mémé? Pucuk dicita, pulang tiba. Biasa busuk ini dina ucap, Mbok. Apa ini tengah alas yang ngomong sama. Wéh, doang, Ci, mau ini, mau, Ci, coba, Ci. Oto, oto, tinggal, tinggal, tinggal. Wah, Ci, gitu. Saja. Nén-nén di tengah alas itu nih. Ih, cowok, cewek. Hei, kondén masandal suba makenit. Ayo, ngerti? Kondén beli kenal suba genit ngajak tiang. Dak sopan tau. Sing. Apa alasan? Cina apa? Cewek. Halo. Bencong. Hei. Duh. Eh, bahasa ingat di situ. Aduh, dalam buron, dalam buron, jangan bisa dia tuh. Aku makan. Ini mau gopo dah, kayak apa? Wih, ya doang manisnya berdua aku. Aduh. Jadi beli nawang ada di luar. Ada di mana? Ada di luar. Ada di mana? Lo sekar. Oh, lo sekar. Mana bensin? Anu nih. Anu nih. Ah, benar. Anu nih ada leleh panda. Soroh sana. Eh, apa lagi? Soroh sana. Tadi. Tanah wangi sih, lo sekar. Ada, ada, Ci. Bukan, oh, apa, eh? Lo sekar. Gila, gila. Gila pandan wangi. Gila pandan wangi. Ganti ada, tapi itu gila Begawati. Aduh. Orang tak tahu. Lo, lo, beli ngoreng gila nah. Bedi-bedi balé sound sip. Ada sih. Sing mamunyi. Aduh, yén gua belah man rayu, sinang lelon. Wéh. Gila pandan wangi déwa. Beli cutetné demen ajak gila. Udah poin sih, udah poin. Wah, gelah. Ning, ning mirip tuh. Iluh, mirip sing nawang, nyén sujatiné beli. Beli wantah calon raja ditu di Mertapura. Pas. Hei, kéngkén, kéngkén, kéngkén. Sing boleh mancing ngah. Apa kita orang ini? Calon raja. Hello, sorry ya, sorry. Eh, mara calon raja, cik aja, kan calon raja. Yén sing ada buktinya, jangan memberikan kata-kata saja. Eh, adi calon rambut preser. Saja mara calon aéng berbuat awit. Yé, né lagu mi ngawak munyi. Sin, sin. Harga diri lah, né. Harga diri jatuh nih, gitu. Iluh. Bén cepok beli matakon marang Iluh. Iluh nyak apa sing ajak beli? Yén nyak orang nyak, yén sing orang nyak. Pas. 100. Pas. Ampura Ratu Agung. Yadiastun Ratu madeg ngadeg, wibuhin arta brana. Cutet titiang nénten ngiring Ratu. Yé, dah, yé, sing, gimana? Sin, sin. Yé. Tugas kita jadi. Rayu yu, rabadang, rabajang, rabangsa. Rayu ya sing nyak, jak paksa. Arah, ya, ayo. Wéh, Mas Angkol nih. Wéh, wéh, Mas Angkol nih. Wéh, wéh, nyeci, nyeci. Cacat aja panjangan. Eh, iya, cacat tuh. Yo. Paman maro, paman teguh. Niki Gusti Patih, campah jelema niki. Meneng teka di Déwa Banggiang titiang. Muputin wong tua. Yén mula kéto, ragané nggih, Paman. Nggih, isin Paman Déwa. Hei! Uli makelo wan wakin ngantos akan melakat. Ai, ngentuk-ngentuk, eko dayane aku kan. Dong daya corah kéngkén ka jalan cai dini. Dong kéné, nyén cai né? Yé, cai sing nawang gelah nyén. Nyén. Gelah calon raja di Mertapura. Wéh, badak mara dadi calon né cai suba ngangkang kéné. Oh, paling kosong kabeh dengan anu. Dija keneh si bejang. Kéngkén nyén cai né? Paman, raga, Don. Jelema cenik lebihan kerepet, lebihan tutuh. Yo. Nah. Sing luung lakan bangsa, Mas Jaya. Ai nagih mahyang laki, nah. Kéngkén jenyet cai né. Laki sing lakar pilih. Yo lebihan raos, cai wong tutuh. Nek wong cek mati jadi. Kok kerasa uban cai? Lalu, Kéngkén, Paman. Mangdané nénten ngidon mamatiang wong tani. Men kéngkén ya, Paman, jani? Apané ngiring tengah ngalah? Aja. Banggiang i macan, i singa, mespes nak kula. Kéwala. Sambaten diri ring jujur, I Patih Agung matiang lagu. Bangun, tingalin. Maseserep ka désa-désa, kadi rasa sakéwala. Tondén ada cikena suécan. Bakal manggihin Ida Déwagung Putera. Sakéwala, sing yén di déwék saja. Yan suba ada usaha, pastika bakal aturang déwék urip tengahing alas, majalan paling melah. Kadi rasa di tengahing alas, mirip ada buron, tapi né ngentik-ngentik. Né mirip nglempuh. Kadi rasa lén prabawan anak alit. Nyén mirip Sujatin né. Sing ja lén, Déwagung Putra, Déwagung. Dados kadi asapunika. Dados kadi asapuniki kawéntenan paripuh Joko. Cecek pasranten panggih. Dados kawéntenan Déwagung puniki. Titiang puniki wantah pianak bapa. Lugra, lugra Déwagung. Menawi Palungguh Cokor Déwa nénten uning. Titiang boya ja wénten kios. Paman luwih. Pangabih ring jagat Martapura. Ngiring alon-alon matani, matani. Mangkin, mangkin, mangkin. Sira menawi ngawé, ngawé kadi sapuniki kawéntenan Palungguh. Titiang kabayang-bayang, Paman Agung. Di Paman Agung. Éh, di Paman Agung, di Agung lah. Pang sida ja. Agung mading ada. Kemudian jero kedua Agung. Né sing jadulin titiang lah pianaké. Héh, mirib buku karma pala. Kéné buka jalan jainé, rikalané kawajah, ané madan gamia kamana, né amat kuba jani karma pala. Nah, éh. Beli Werda. Ya, no. Sira beli sap. Yang anu ngadén beliné, kok ngabih ring jagat Martapura. Né pianak beli né. I Madé Segara né. Udah anu mau aku, aku kayak anaké. Yén, yén, yén. Dadi beli Brahmantya, dadi tetep tapi anak. Tapi walau ngalih beli. Kalung ané anggon, ané anggon beli pianak sing jadeg. Cikena bukti murdané jagat di Martapura. Sing jadeg Déwagung Putra saking jagat Martapura. Tuwuné sampun. Éh, kok maké-maké tuwuné sampun, tuwun, tuwun, tuwun. Aduh, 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 aduh. Inggih. Wong mriku matiang. Aduh, sing matiang. Bapa kelawan mémé sing pantes kebo kéto. Mapan bapa kelawan mémé nemu pira titiang urip. Lugra, lugra, lugra. Menawi bari kuwi gari pikayun Palungguh Cokor Déwa. Sangkaning atur piuning titiang. Sané mangkin. Sebabné putra, atau tiang lunga ka purian. Itu masih keluarga, agak ngeblak. Abang sida natas, sida cumpu. Hampir ka purian. Raris, raris, mangga di puri. Baik, baik, baik. Bang, Paman anu, men kéngkén pajalan Paman anu. Buina, nyén ané ajak Paman tangkil kapining gelah. Lugra, lugra matur sisip Ratu Déwagung. Sangkaning suéca, suéca Sang Hyang Widi Wasa. Sida raris titiang nagingin pikayun Palungguh Cokor. Sané mangkin lugrayang aksi-aksi danang. Niki sampun putran Palungguh Cokor I Déwa. Nénten wénten tios Radén Jaya Prawira. Nénten malu, Paman. Pemuda Paman bani ngangkanin anak lanang ini punika putran. Lugra, lugra matur sisip titiang Ratu. Indayang aksi Ratu Déwagung. Kalung sané anggén ring anak alit niki boya ja wénten. Maka cikna murdaning jagat Martapura. Indayang aksi. Man, mirib Paman suba nawang. Beneh cara Paman. Né sing kena lén wah, lah, lah. Mirib Paman. Kalung ané anggén sing kena lén wah, andal-andal dini di puri. Né mulané madan kalung manik keris. Nah, Paman matur, kéngkén Paman kacunduk pakai kuda gelah. Lugra, lugra, Déwagung. Rikalaning titiang maseserep ngrereh Déwagung Putra. Panggih titiang Déwagung Putra ngelempoh, ngelempoh. Manut baos, kabayang-bayang olih ipun Patih Agung Ratu Déwagung. Coba Paman Agung. Paman Agung yén kurang apa nih? Mang, mendingin ben ajak Paman tangkil kapining gelah. Bro, bro. Di Werda, lan matur diajeng Déwagung. Nyalit genah beli matur. Nawang titiang Déwagung Lingsir. Yukti titiang sané ngemban anak alit, aduh, anggén titiang pianak. Indayang aksi malih niki puniki Sang Maraga Pramestri. Nénten ja wénten sios wantah. Saking jagat Candrawana Déwagung, dumun titiang kasayut, mangda anggén titiang pianak. Ampura, ampura titiang. Indayang aksi katakan niki wantah putran Palungguh Cokor Déwa saking jagat Candrawana. Gending Ayu, kéto masih cening bagus. Nunas sinampura ibuné. Nyangkukang mara cening. Sida kacunduk sareng Ibu Lanang. Lugra, lugra, Déwagung. Menawi sampun raris manunggelang riris kadi semangkin. Déwagung Putra taler sampun raris kapanggih. Samalih kasuécan duéné. Déwagung Putri saking jagat Candrawana taler sampun Menawi Palungguh Cokor I Déwa lali. Duk sané riin anaké alit sampun kalih sampun raris kajatuhan. Mangda sida raris. Sané mangkin yéning dados tunas. Lédang lanturang mangda sida masikian lanturang upakara mawidi widana. Man, genah buka apa, Pak? Eh, bagus. Sadurungé Déwa madeg ratu dini ngentosin linggih aji. Wenang Déwa nglaksanayang upacara pawidi widanan. Semeton. Sadurungé raris nglaksanayang upacara pawidi widanan, wenang raris Déwa mantuk ring Ida Ratu, I Paman Agung. Kénten yo. Asugra titiang Aji Agung, kénten dalem. Yén kadi asapunika tiang wecanan Aji, titiang pinaka putran Aji, titiang wantah sing. Dumun lédang pisan antuk kapametan titiang. Eh? Wéhning Déwa suba maan ajah-ajahan ditu di padukuhan. Malajah Déwa lantas tekén sarowaning pepurun, malajah tekén sarowaning prani. Tuh, mula patut anggén Aji ngentosin linggih Aji. Dumugi raris. Prisidaning Déwa linggih dini dados raja ring Mertapura. Mawastu raris jagat ring Mertapura, sida jagat kerti. Baik Bapak Ibu hadirin dan para pecinta seni yang berbahagia, demikian tadi telah kita saksikan bersama.